Ya, assalamualaikum teman-teman. Udah lama saya nggak ngupload video ini ya. Udah lama sekali nggak ngupload video. Ini sekarang saya ngupload videonya melenceng dari setruman ikan ya. Ini apa ya, mainan, tapi alat ini sangat bermanfaat ya. Sangat bermanfaat bagi youtuber ya, khususnya youtuber anak, kayak main-mainan kayak gitu-gitu. Karena alat ini sebagai pemutar musik, tapi musiknya bukan musik-musik dangdutan apa-apa ya. Ini musiknya musik efek suara gitu ya. Jadi efek suaranya seperti ini, saya contohkan. Ini kan tadi saya hidupin ya, ini saya hidupkan lagi. Nah, ini sudah hidup. Memang nggak ada tanda-tandanya kalau seandainya efeknya itu dihidupkan, baru mesin ini nyala. Dan menyalanya itu tidak play terus ya. Jadi kalau dipencet satu ini, nyalanya ya khusus satu ini aja gitu. Kita coba ya, satu musik ya, efek suara gitu ya. Ini satu, pencet 1 2 3. Nah, udah dia akan mati sendiri ini. Nah, mati kan. Kalau kita mau pencet yang sebelah sini, coba yang paling ujung sini ya. Nah, langsung mati ya. Jadi dia tidak play terus menerus ya. Jadi dia akan hidup setelah dipencet satu kali, hidup terus, mati gitu. Habis hidup langsung mati lagi gitu. Jadi tidak otomatis play selanjutnya gitu ya. Jadinya tidak langsung terus-terusan. Kalau kita pencet sekali ya hidupnya cuma sekali, yang sesuai urutan musiknya ini ya. Seandainya ini ibarat ini angka urutan pertama 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ya, 11 12 3, ini 13, ini 12 ya, 12 13 14 gitu ya. Ibarat ini angka dari sini ya, dari 1 nyampe ke 14 ini. Ini suaranya berbeda-beda semua. Kita coba tes satu-satu ya. Ini yang pertama. Nah, ini oh, ini agak panjang ini. Oke. Ini yang kedua. Nah, dia kalau pemutar musiknya sudah selesai, dia akan mati sendiri. Bisa dilihat dari mesinnya ini langsung mati sendiri. Ini berarti tadi yang kedua agak lama ya. Apalagi yang pertama tadi agak lama. Kedua agak lama. Terus yang ketiga ini kita coba. Wow. Nah, ini wow, itu doang ya. Wow. Ini kayaknya 3 kali deh tadi. Wow. Wow. Udah mati ini ya. Wow. Nah, mati 4 kali kayaknya ya. Jadi kita kalau mau umpama efek suaranya cuma sekali, mendingan bagus yang pendek-pendek itu ya. Umpama tadi wow, cukup sekali gitu, bagus itu. Jadi kita perlu ngedit lagi, diperpendek suaranya. Ini tadi nomor 3 ya. Ini sekarang nomor 4. Nah, setelah nomor 4 pemutar musiknya sudah selesai, dia akan mati lagi. Karena emang ini mesin khusus buat efek suara ya. Jadi tidak play terus menerus ya. Dia akan otomatis mati ketika filenya sudah habis gitu ya.
Maksudnya di umpama tadi kan nomor 4, di nomor urutan 4 filenya cuma panjangnya segitu, ya udah mati. Ini sekarang nomor 5 ya. Nah, mati ya. Aturan gitu, mati udah gitu. Harusnya pendek seperti itu lebih bagus ya, biar nggak berulang-berulang gitu. Tadi nomor 5, sekarang nomor 6. Nah, nomor 6 seperti itu. Habis musiknya langsung mati, perlu kita pencet sekarang nomor 7. Nah, mati lagi kan. Ini berarti sudah selesai gitu. Kita mau pilih suara yang mana gitu. Kita sekarang nomor 8 nih. Nah, sudah mati kan, ketawanya cuma segitu saja. Jadi yang bagus itu seperti itu ya. Habis ketawa selesai gitu. Tidak berulang-ulang gitu. Kan kalau yang berulang-ulang itu terlalu panjang ya. Nah, ini sekarang nomor 9. Nah, udah. Langsung ketawa, udah. Itu yang bagus seperti itu file musiknya ya. Emang khusus efek suara gitu. Terus ini nomor 10. Nah, mati kan. Yeay, langsung selesai. Nah, ini fungsinya seperti itu ya teman-teman. Jadi untuk efek-efek seperti itu, yang efek-efek pendek-pendek itu, ini saya baru bikin yang tombolnya cuma ada 14 tombol ya. Kalau mau dibikin lagi sampai 100 tombol bisa sebenarnya, cuma lebih banyak lagi komponen yang harus saya pasang. Ini cuma 14. Seandainya saya pengen efek musiknya, efek suaranya lebih banyak ya, tombolnya harus diperbanyak dan harus, pokoknya komponennya ditambahin lah. Mau sampai 100 efek suara dengan efek suara berbeda-beda. Umpama di sini suaranya A ya A terus di sini suaranya B ya B terus gitu, nggak bakalan berubah ya. Ini sekarang di nomor 11 ya, coba kita play isinya apa. Nah, ini nomor 11 tadi itu suaranya pendek, pleduk gitu. Ini nomor 12, kita pencet. Nah, nomor 12 ketawa baji-bajuri. Nah, ini sekarang nomor 13. Nah, sudah ya. Ini efek suara ini bagus ya, kalau mau buat ngonten itu bagus ini. Terus ini sekarang terakhir nih, nomor 14. Nah, udah kan. Jadi contohnya seperti itu. Ini cuma 14. Kalau seandainya saya mau bikin 100 efek suara pun bisa sebenarnya. Jadi ya tinggal nambahin tombol-tombolnya ini, dan caranya ada. Kalau mau saya perbanyak nanti dah, kalau ada luang waktu saya perbanyak ini, bisa sampai 100 efek suara ya. Nah, mungkin ini project saya mau bikin efek suara seperti ini. Kalau pakai efek suara yang ada di handphone ya kan, ada aplikasi tuh, aplikasi efek suara yang di handphone ya emang ada banyak gitu, pilihannya juga banyak. Namun kalau yang di handphone biasanya itu kita itu kesel ya, berapa kali pencet itu biasanya iklannya nongol kan gitu ya. Pama kita efek suaranya berapa kali pencet gitu, tahu-tahu iklannya nongol gitu.
kan mengganggu. Mending kalau iklannya satu gitu. Kadang iklannya sampai 3 gitu, branded, kita nungguin lama banget, iklannya nggak kelar-kelar, jadi kan terganggu ya. Seandainya kita mau bikin project sesuatu yang butuh efek suara kan, kalau terhalang sama iklan kan terganggu gitu, nggak konsen. Jadi kalau menggunakan alat ini ya dijamin ya nggak ada iklan ya, karena ini langsung ya, langsung live ya, maksudnya tanpa aplikasi, ini langsung mekanikal gini, elektrik gitu. Seandainya kita punya 100 efek suara gitu ya, kita nggak was-was kena iklan gitu ya, nggak was-was kita kena iklan atau apalah semacamnya yang rewel apa. Nah ini jadinya ya cocok buat ngonten gitu, bisa lagi untuk klakson atau apa gitu, lucu-lucuan bisa. Ini banyak ini manfaatnya ini sebenarnya alat ini. Kalau kita mau buat DJ-an pun bisa sebenarnya. Umpama di modul ini musik drum, terus modul satunya musik itu apa, umpama musik piano, terus modul satunya musik gitar, bisa itu dimainin gitu, jadi apa itu namanya, semacam DJ-an gitu, bisa harusnya. Dengan alat simple seperti ini bisa kita bikin apa itu, soundplay gitu. Itu harganya lumayan, itu soundplay sampai jutaan gitu, bahkan 5 jutaan yang soundplay yang kecil tuh. Nah, kita kalau kreatif bikin kayak gini bisa bikin soundplay yang bisa buat DJ-an itu loh ya. Rancangannya mirip seperti ini karena mereka pabrik ya, lebih simple gitu. Kalau pabrikan kan simple gitu, terus tombol-tombolnya nggak bersuara seperti ini kalau dipencet kan klek-klek. Kalau mereka kan tombolnya disentuh aja nggak ada suaranya, nyambung gitu, karena pakai sensor sentuh. Nah ini bedanya seperti itu, karena ini rakitan sendiri bukan pabrikan, dan komponennya juga sederhana. Ini butuh modul tombol-tombolnya ini bikinan sendiri ya, rakitan sendiri ya, jelimet ya, jelimet. Ini tadi saya bikinnya pakai mesin CNC, ini pakai CNC, ini sama, ini pakai CNC. Ini modul otaknya ini, terus ini buat ngecas baterainya, terus ini saklarnya, dan ini speakernya. Simple sekali. Nanti kalau sudah saya bikinkan box saya review lagi ya, atau enggak suaranya nanti saya rubah terus saya apa namanya review lagi, atau enggak saya bikin lagi, bikin P50 tombol gini ya kan, terus efek-efeknya berbeda dengan 50 efek suara gitu, berarti butuh 50 tombol seperti ini. Mungkin sampai di sini teman-teman. Bagi teman-teman yang pengen alat seperti ini bisa pesen kalau mau ya. Tapi kalau setruman saya enggak itu ya, males bikinnya. Kalau setruman orang nanyain saya males ya, males bikinnya. Karena apa, di online itu harganya ancur-ancuran, males ya. Harganya nggak masuk akal. Setruman platina dijual 120 ya kan, terus apa ya, sedangkan tembaga ya lumayan harganya ya kan. Terus waktu bikinnya juga nggak cepet itu bikin kayak gitu, waktunya otak-atik dijual 120, belum bahannya, belum waktunya, etek-etek kesono kesini ya. Mendingan saya nggak jualan ya kalau harganya hancur-hancuran. Setruman platina yang satu baterai dijual 120 loh, kakek aneh ya. Ya kalau bisa sih 50.000 saya ntar beli dah. Jual setruman ikan 50.000 payah. Jadi saya sampai males
ada yang pesen gitu males saya ngeladenin, karena di online aja ada yang harga 120, tinggal pakai lagi ya kan. Coba kayak gitu, saya mau ngejual berapa gitu, lebih murah lagi gitu, mau nyari untung 10.000 ngerjainnya setengah hari gitu. Aduh, modar. Mendingan bikin kayak gini yang orang nggak bisa bikin ya kan, alat-alatnya yang orang belum tahu, ini masih nguntungin gitu. Terus saya di online saya itu jualannya aneh-aneh teman-teman, yang kiranya orang-orang itu nggak semua orang bisa bikin dan nggak semua orang telaten gitu. Saya jualannya seperti itu. Jadi ya model-model kayak gini kan belum banyak orang yang tahu gitu. Mungkin ada segelintir orang ada, cuma ya mungkin males jualannya. Kalau ini buat percobaan, mungkin ada yang pesen gitu kan. Terus kemarin waktu dulu saya pernah bikin filament maker extruder gitu ya, nggak saya terusin. Karena nggak saya terusin apa ya, bikinnya lama, terus untungnya tipis banget gitu kan, tipis banget, nggak sesuai sama harapan gitu. Umpama saya modal 100.000, kejual paling 120.000, dengan waktu buatnya itu bisa hampir seminggu. Coba mau untung di mana bro? Coba deh teman-teman kunjungi toko saya atau online saya, lihat apa yang saya jual. Jadi jualannya yang nyeleneh-nyeleneh saja, nggak semua orang bisa gitu ya. Nggak semua orang bisa ya, yang nyeleneh-nyeleneh gitu, yang jelimet-jelimet gitu, kecil-kecil tapi ntar lama-lama numpuk gitu ya. Mungkin sampai di sini nge-review mesin alat pemutar musik ya, sound effect. Ini saya namain sound effect ya, buat nge-YouTube bisa ini, nge-YouTube yang berefek-efek suara yang peletuk-peletuk gitu ya, yang suaranya lucu-lucu gitu ya. Oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.